Karbi Lammet Amei, ameiphu, ameiphu, lapen Dhonsing Teron akehai. ঐ বিপ্লৱ, তোৰ হাত ওপৰত হৈ আছে। কাটি পেলা। Si non angdeng abangke alanglitum aphan kepachini pon angdeng. Lasi neli non alanglitum amen karami-ikpo, lapen alanglitum aphan puhui pak pen karcho ponji aphansi neli chunili pon. Kechengsi neli Sir Rupur Sing Rongpi, Sir Rupur Sing Rongpi, si alangli do, si alangliphan puhui pen chu-ik dam. Kardom. Pini sirkep angdeng aphan kapanong pon Karbi MIL akitap Kangpupi. So, Karbi textbook alangli a-chairman lo, Rupur Sing Rongpi akehai ke Karbi Lammet Amonjin. Laso pini paklang-iklo, lapen class 10 MIL ketok longji aphan itum ariso ejang charlibom, lo kacharli, ariso ejang atum aphan laso avarsai piponpo pusi neli choningrilo, lapen Simoi Singnar alangliphan, alangli alangtum chopiduklo, alangliphan Guwahati tangka poisa pen chenglok kedam kevang avarsai, neli jakong do-an Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok neli un-an rapdunlo, lasi mo non aphi tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke, pini neli dolo dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM, mo non aphi bangjok le do sitame, bangjok le dak CEM man sitame, emethang elam eki chetene ne daji aphan up to university an Karbi MIL pen chenglok Karbi laso subject kapilo non nelitum, neli somar French language kecharli. Inut abangke halaso asai additional class, additional subject pulo. Lason dak dak si je bang bang akhei atum tame je additional subject je Karbi a-language laso pacharli jong pirthe angbong pachethang thrupji aphan ilitum non ove kimi Karbi lo kacharli asong Thangsing Timung akehai lapen Simeon Rongphar akehai atum ta vanglo. Kadokave si a-team pen cherap rappet nang lapen nangtum ta nangcherap chetudunpo pu ningthesi kadokave ta neli laso pini kangpu Karbi Lammet Amonjin kangpu along nangchetong an aphan ta neli suri suri akardom pajirsi neli lamthe ingtonkelo, kardom. Laso amaiphu Hokor Sing Rongpi akehai, Singkro akehai, Karlitang Sotro Kumar Bey akehai, Mondol Teron akehai, Bikash Teron akehai, Welcome Teron akehai, Ronjit Hanse akehai, Sarsing Tisso akehai, Miller Teronpi akehai pi pen danglo, Somoi Singnar akehai lapen ke dak nangkachetongdunthu manpeng aluhi kedo-an lapen Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Saikia pen chenglok, Secretary Sim Taro pen chenglok, Nirola Phangchopi pen chenglok, Secretary keklem abangphu bangphi kedo-an, Joint Secretary, Deputy Secretary lapen Council staff lapen ke press media akehai atum. Aphrangsi pini ingdeng sirkep MIL class 9. Laso Karbi textbook Lammet Amunjin, laso kangpu amei along nangkachetongdun an aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong ahin pen nangtum aphan suri suri kardom lapen kurvangthu pajirlo, kardom. Dak mohet neli prangjong Hokorsing Rongpi akehai, alangli penan alam vaida klarsa pen than-iklo. Welcome speech mate object of the meeting mate mei alamthe kejai Nirupama Timungpi akehai kita alangli vaida klarsa pen than-iklo. Ilitum Karbi elam eki kapachethangji aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council along kemancheng Education EM ahutsi neli laso kamatha, emethang elang emeki, mother tongue, laso pangchovek nangji, ilitum alam aki jengthirvet. Chandra Sing Kro akehai ke ta ningjevet, ilitum Karbi atum ke choklim, elam eki pen chenglok, ependeng sumpot pen chenglok. Angton tame ilitum elam eki, kadokave ta ilitum ke choklim, laso kapachethangji aphan ili ta Karbi pu laso abang ke ilitum abang ta class 1 pen up to university an pachethang nangji pu neli kabor-i. Halaso non kedobom a Chief Minister, halaso Education Minister, neli official meeting dolo. Halaso free and compulsory education, right to education, 2009 aningkan Parliament along isi Act pass det pen aphi neli latum alangliphan neli pulo je Karbi Anglong tame emethang elam eki kapang kapatenedetji aphan emethang Karbi atum